mwebwe mwese mwahisemo gukurikirana ibiganiro bica ku mbonesha kure y'igihugu turabaramukije kandi tubahaye n'ikaze. Iki ni ca kiganiro ku ziko, ikiganiro mukunda cyane kandi nizera yuko mwari murindiranye igishika kuko hari haheze iminsi mutagikurikirana. Imbonesha kure y'igihugu rero ikaba yihaye ihangiro yo gusubira kukibashikiriza, akaba arije ngiye kuza ndakiremesha. None ikiganiro ku ziko gisigura iki? Ikiganiro ku ziko ni ikiganiro cingo n'imiryango. Twibukanye yuko dutumira abatandukanye basanzwe bagize ingo n'imiryango, tugaheza tukaganira ku bijanye n'ibibazo canke ibisanzwe biba mu miryango itandukanye. None twumvise urugo, twovuga ko ari kuvuga iki? Urugo rubaho ryari? Rugizwe n'abandi canke ni bande barutanguza? Ni zihe ntambwe bacako kugira ngo bashinge urugo? Ukureshanya ico bita fiançailles mu rurimi mvamahanga goba ruri mu ntambwe zimwe zituma urugo rubaho. Ikibazo ukureshanya rero nico tugiye kuganirako uyu munsi. Iyo ntambwe yoba ikenewe? Ikorwa gute? Ikorwa n'abandi? Uko yakorwa aho hambere mbega niko yoba ikorwa n'ubu? Yoba igikenewe canke yoba yarataye igihe? Bimwe bavuga ngo ni dépassé mu rurimi mvamahanga. Kugira ngo rero duce hirya no hino ivyo bibazo vyose, tukaba twatumiye abatumire batandukanye. Ubwa mbere ngire nakire Patiri Pierre Nsengiyumva, akaba asanzwe ajejwe ubutumwa bw'ingo n'imiryango muri diocese nkuru ya Bujumbura. Akaze Pati. Patiri Pierre muramubona ariko araza, mwaramutse Pati. Murakomeye. Ego. Mwazindutse amahoro? Yego, turakengurukira Imana. Ego, aha ni kumbonesha kure y'igihugu rero, kaze mufate icicaro duheze tuganire ku bijanye n'ingo n'imiryango, ubona ko ari nabwo ubutumwa musanzwe mujeje. Murakoze cyane. Ubugira kabiri tukaba twatumiye umushinga ntahe Zakari Irambona. Zakari Irambona rero yaduteye iteka, ntiyaje wenyene, yazananye n'umufasoni wiwe bubakanye. Kaze Zakari. Kaze hano kumbonesha kure y'igihugu. Mwaramutse cyane. Mwaramutse neza madame. Murakomeye. Turakomeye neza cyane. Yego, kaze mufate icicaro. Zakari nababwiye ko ataje wenyene, yaduteye iteka azanana n'umufasoni wiwe, Murekerisoni Esperance kaze. Murakomeye ga Esperance? Ego. Murakoze cyane. Kumwe mwaragana mbega umuguma mugendana niyo hageze kumbonesha kure y'igihugu. Nuko byashitse. Ego, kaze. Twatumiye kandi umuryango wa Gerard Ndayisaba. Gerard Ndayisaba kaze nawe. Murakoze. Kaze muri kino kiganiro na Gerard yaduteye iteka, ntiyaje wenyene, yazananye n'umufasoni wiwe Beoline ntiharirizwe. Beoline kaze nawe. Kaze urakomeye ga Beoline? Ego ndakomeye. Ego, kaze hani kumbonesha kure y'igihugu. Murakoze. Mwebwe mwese muriko murakurikirana kino kiganiro, tugiye kubandanya tuganira n'aba bashitsi turi kumwe. Nabwiye yuko uyu ari Patiri Nsengiyumva Pierre, akaba ajejwe ubutumwa bw'ingo n'imiryango. Turongeye kubaha ikaze Pati. Murakoze cyane kandi turakengurutse. Nababwiye kandi ko turi kumwe n'umushinga ntahe Zakari Irambona. Zakari Irambona ari kumwe na Murekerisoni Esperance, umufasoni wiwe bubakanye. Bakaba bamaze imyaka 33 bubakanye, bafise ibibondo 4, umukuru w'imyaka 32, umuto muri bo akaba afise imyaka 21. Nivyo ga Zakari? Neza cyane gose. Ego. Nkaba kandi nababwiye yuko turi kumwe na Gerard Ndayisaba. Gerard Ndayisaba yubakanye na Beoline ntiharirizwa.
bakaba bamaze imyaka 9 bubakanye. Murumva ko hagati y'imyaka 33 n'imyaka 9 hariho ubudasa. Bakaba bafise ibibondo bitatu, umukuru akaba afise imyaka 8, umuto muri bo afise imyaka 2 n'amezi 4. Niko Ego cyane. ego kaze rero muri kino Murakoze. kiganiro. Murakoze cyane, turongeye kubaha ikaze rero mwebwe mwese. Twizere yuko muza kuhungukira ibitari bike. Twavuganye ko uyu munsi tugiye kuganira ku bijanye n'urugo, cyane cyane n'intambwe urugo rucako, tukaza gushimikira ku ntambwe ijanye no kureshanya. None Gapati, twagira tubibarize, twumvise urugo, umuntu yumvise urugo yokumva iki? Urugo no kuvuga iki? Murakoze cyane. Umuntu yumvise urugo aca yibona buno nyene umushinga ntahe n'umukenyezi wiwe bafashe ingingo yo kubana, hama bagatangura kubana bagashinga urwo rugo. Twebwe duca tubiroresha ku ijambo ry'Imana, duca tubona bimwe dusanga mu kigabane ca mbere c'igitabo c'Amamoko, hamwe batubwira ngo Imana irema umuntu, irema umugabo n'umugore. Hama Imana irabahezagira ibabwira iti gende murondoke. Mu nyuma bagaca tubwira mu kigabane ca kabiri bati umugabo azoheba se na nyina yibanire n'umugore wiwe, abo babiri babe umubiri umwe. Urugo rero n'uwo mugabo n'umugore babaye umubiri umwe. Mu nyuma rero hava hazira ko ibibondo, tugaca dutangura kuvuga umuryango. Iyo hatanguye kuvuka abana muri urwo rugo, Naho nyene nagomba nshike, mbega urugo nico kimwe n'umuryango? Urugo ni intango y'umuryango. Umuryango utangurana n'urugo. Hanyuma tuvuze umuryango ni uwo mugabo n'umugore bubakanye, hamaze kwiyongera ko rero abana, mu tugahava twongera ko inshuti z'amaraso. Inshuti z'amaraso no kuvuga se w'uno muhungu yagize ubugeni, se w'umwigeme yagize ubugeni, nabo bavukana. Mu nyuma duhava dushika kure, mbere tuvuze umuryango tuhava dushikira abantu bose baba mu nzu imwe, baba muri urwo rugo, muri iyo nzu imwe. Haba harimo abo bavyeyi, abana, abo bahaye indaro, abakozi, abantu bose basangiye uwo mubano, tuhava tubita rero umuryango. No twavuga ko urugo rutangura ryari? Murakoze cyane. Kuri twebwe abemera Imana, urugo rutangurana n'isakaramento ryo kwabirana. Kiya gihe umusore n'inkumi baza mu ngoro y'Imana bakaragana imbere ya Eklezia, Imana igaca ibafatanya. Harya umugabo abwira umusore abwira umwigeme, babwirana bati jewe ndemeye wewe uba umugore wanje, je ndemeye wewe uba umugabo wanje, mfashijwe n'inema ya Kristo, ndakwemereye kutazoguhemukira mu buhigwe no mu magorwa, ukomeye canke ugwaye, zogukunda ndagusonere imisi yose mu buzima bwanje. Bahejeje kubwirana ry'amajambo rero, imbere y'ivyabona bitatu, umusaseredoti yaserukiye Eklezia, umuhagarikizi ku ruhande rw'umugabo yaserukiye umuryango, novuga umuhagarikizi ku ruhande rw'umugabo, ndabivuge gutyo ngarukiriza ngaho. Umuhagarikizi ku ruhande rw'umwigeme, abo duca twita ivyabona, babonye ibintu bibereye ngaho, bari ngaho, izo ndagano zikaba, Imana nayo igaca ibafatanya ikabagira umubiri umwe, urugo ruba rutanguye. Abasigaye rero yuko bava ngaho mu ngoro y'Imana bagataha imuhira, bakarangura ibanga ry'abubakanye nk'uko Imana yabitunganije, bakabandanya baba wa mubiri umwe, urugo ruba rutanguye kuva kuri uwo musi nyene. Muvuze ivyabona, je narinzi ngo nabajya bahari bose muri iyo misa canke muri ico gisabisho nabo bitwa ivyabona. Ivyabona nabo bagarukira kuri abo bantu babiri nyene. Murakoze cyane. Aho duca twinjira mu kintu bita Eklezia. Muhora mubibona kuri urya musi w'ubugeni, patiri aja kubatora hanze. Abageni baba bari imbere y'isengero. Harya patiri aja kubatora, ni ikimenyetso cerekana ko ari umuryango wa Eklezia wose wasanganiye. Hama bakinjira mu ngoro y'Imana, bakaja kuragana, Imana nayo ikakira indagano zabo. Navuga bari ngaho mu isengero bose nabo ni uwo muryango wa Eklezia uba uhari. Mugabo muri uwo muryango wa Eklezia rero haca havamo abo bantu
bitwa ko ari ibyabona imbere y'abandi, babishingira intahe imbere y'abandi, n'abo bandi rero bose baba bagize umuryango waje kubashigikira. none turumvise icari c'urugo, turumvise ryari rutangura, intambwe zo kugira ngo urugo rubeho zoba ari izihe? Murakoze cyane. Icya mbere ni uko ari kuzirikana ko urugo ari ishaka ry'Imana, urugo ari umugambi w'Imana. Imana iremye umugabo n'umugore yaciye bahamagarira ku bana bakaba uwo mubiri umwe. Imana icirabaha n'uwo muhezagiro wo kuzonarondoka, umuhezagiro nawe ukaba uca ujana n'imigisha yose Imana itegurira abana bayo. Intambwe rero z'urugo dufatire ku bantu bageze gushimana. Intambwe ya mbere ni gukundana, hama intambwe ya kabiri nuko rero gucaba uko gushimana, niko nobivuga. Hama intambwe ya gatatu nkavuga guhana iryo sakaramento ryo kwabirana. Mu gihugu cy'u Burundi noneho naho duca twongera ko kuragana imbere, kuragana muri leta, donc abaja kuragana mu komine, niyo ni intambwe dushiramo. Donc hariho kwiyumvamo umuntu ukamushima, hama intambwe igira kabiri ukamuresha mugakundana, mukemeza urukundo rwanyu. Intambwe yindi ikurikira kuja kuragana rero mu ngoro y'Imana. Twe duca dusaba ko abaragana mu ngoro y'Imana babanza kuba baraganye no muri leta, kugira haba amategeko y'igihugu abemera, abazi kandi azobakingira kuri iyi si. Murakoze cyane. Reka noneho dushimikire nk'uko twabivuze mu ntangamarara muri iyo ntambwe iyo kureshanya. Reka tubaze umuryango wa Zakari, mbega mwebwe mumeze nk'abaduha intahe yanyu, uguhura kwanyu kwagenze gute? Iyo ntambwe yo guhura patiri ahejeje kutubwira, uguhura kwanyu kwagenze gute? murakoze cyane. Icyo kugira dushobore guhura na madamu ari iruhande yanje mubona, nisanzwe nkora imurambya. Yego. Hanyuma rero ndatembera ku mugoroba nja mu muryango, nsanga yaje kuramukanya. Nca ndamubona, turaganira, aramperekeza, duca duhera ngaho. Yego. Nuko vyagenze ga Esperance, utubwira uguhura kwanyu vyagenze gute kugira ngo twese twumve ingene vyagenze, hamwe ubona umuntu kumva by'ukuri uramukunze? nuko nyene nari mu muryango w'umuvukanyi wanje, hanyuma bahagorobeza abantu babashitse nyene. Uyu rero Zakari yarimwo, turaramukanya, hanyuma nk'uko umugenzo w'ikirundi umeze, turabaherekeza hageze gutaha. Turabaherekeza jewe n'undi twari kumwe mw'uwo muryango, kuko twari twagiye kuraba umuvyeyi mukuru wanje yibarutse. Yego. Mbega Zakari, kugira ngo ubone Esperance, umva mwaje mu rubanza barabaherekeje, murage ico kintu catumye wumva uwo tangura kumuresha, ukumva ko mugira intambwe hamwe, co bari gihe? Ishatumye ndamuyumvira nkabandanya yumvira no kumuresha. Ico gihe duherekeje y'umukobwa mwiza, atwenga ubona ko afise umutima mwiza. Hanyuma ntangura kumwiyumvira nti Imana yompa tugasubira tugahura. Yego. None ukureshanya kwanyu kwagenze gute ga Esperance? Urumva ko yarakubonye yumva aragukunze, ukureshanya kwanyu kwagenze gute? Ntitwari twegeranye ariko byarashobotse, kuko icyo gihe cacu umuntu kugira mushobore kuronkene muvugana, nzi ko navuga muvugana, mwandikiranira udukete. Yaranyandikiye agakete nari kure, agaha uwo mukuru wanje, araheza aramenya ingene akandungikiye. Ari hehe? Watubwiye ko ico gihe muhuriye Muravya, wari mu yindi ntara? Jewe nari mu ntara ya Gitega, nawe yakorera i Muramvya. Yego. Hanyuma rero arandungikira ako gakete. Ako gakete karimwo, urumva ko yari amajambo aryoshe y'urukundo, yuko nyene yagukunze. Yego. Hava rero birabandanya, arahava arazanana nabo baje kuturamutsa muhira. Arazanana nabo n'uwo muryango. Turi kumwe kandi na Gerard na Beoline. None namwe uguhura kwanyu ukova kwagenze gute?
murakoze cyane kumbaza ico kibazo. Je guhura na Beoline twahuriye ku ishure aho twiga kuri lycée communale Nyabikere iri mu ntara ya Karusi, niga mu mwaka w'umunani nabo batanguye mu windwi. Rero hari ukuntu abanyeshuri biga mu w'umunani ico gihe hari ibintu byo kunyuzura twaza kuraba abo tunyuzura. Rero ndamushikiriye numvise mu mutima ikintu ntivya bikunze yuko ndamunyuzura. Ego nta byinshi twavuganye mu ico gihe, uguhura kwacu kwa mbere kwabaye uko. Ego Beoline nawe vyoba vyagenze gute uwo munsi ukimubona aje hari woho nta kintu caje mu mutima ko wumva yuko ubonye aje kukunyuzura vyoba vyagenze gute? Murakoze nanje kumpa aka kanya. Je muri ico gihe avuga yuko wewe yaraje kunyuzura hama akambona akumva ikiri mu mutima wiwe. Je mw'ico gihe sinari bwamumenye, ntawe nari nzi ko mugishika ku ishure mugiye mu windwi mwaba mufise ubwoba kuko abanyuzura, kandi nari nkiri muto cane, ibintu vyo gukundana nivyo nari bwamenye. Sinari nzi yuko nawe yoba yambonye akumva arankunze, kandi muravyumva yuko yagiye atacavuze. Rero kugira turinde dutera intambwe ngo dukundane asaba urukundo nanje nkarumuhe, kuri byarafashe igihe. Sinovuga ngo mw'ico gihe yambonye ngo niho urukundo rwacu rwahereye. Oya. Gerard utubwira ikintu coba caratumye vy'ukuri wumva nimba ugiye muri uko kumunyuzura ugaca uhagarika, ikintu catumye wumva umubonye wo kwiyumvira uti jewe noresha uyu mukobwa coba ari igihe? Ica mbere cantangaje nuko namubonye kandi ngiye kumunyuzura numva nyene ikintu mu mutima ukuntu maze kumva ikintu mu mutima sinamunyuzuye naciye ndeka. Ego hanyuma ico kintu wumva cari co kumukunda canke wumvise uti reka mpagarike umuntu sinza kumukunda? Numvise umengo numubabarira, numvise umengo numubabarira kungene vyanjemwo sindabitahura. Hanyuma yari ikintu cagiye gikurikira ari naco catumye kumbure mpavura numva numusaba urukundo. Misi yose iyo tugiye muri pause, iyo tugiye gukina nasanga twahuje amaso, nyimba yabari hariya canke ari hariya nkasanga twahuje amaso. Hama ahantu twe twaba turi kwishure hari hampande y'ikomine, narakunda gutaha kare nkaca mpagara ahantu hari telefone publique, ahantu bakunda gutelefonera. Ego nihweza nk'umuntu nyene hateramye nyene bisanzwe mugabo ari kugira ndabe yuko aza guhaca arengane. Gutyo muri jewe namukunze mugabo sinashose ndamubaza. Oya sinashose ndayimubaza. None Gazaka mwatubwiye yuko umukimona Esperance mwumvise mumukunze kubera ukuntu yari umuntu atera inkuru atwenga umwana atubwiye ko yari mwiza cane. Ego none vy'ukuri kugira ngo urengana abandi bigeme bose, ico kintu cagutumye wumva ari Esperance woresha mu bandi bigeme co bari gihe? Murakoze cyane. Nababwiye ko umunsi wa mbere namubona naramukunze. Biye bitare premières impressions, nabona ari umukobwa mwiza cyane gose. Ariko naronse kandi kajye gusura kumubona ko yarasanzwe ankeneye, yarakeneye imitation. Ndamubonye rero bwa kabiri ho ndamubona neza yuko ari umukobwa akundana cyane kandi yubaha kandi atekereza. Yego hanyuma ndabandanye. Yego Esperance nawe ikintu coba caratumye wumva Zakari aje kukurondera vy'ukuri, ubwo ntiwigirishije kugira ngo uje kurondera imitation nawe we usubire ubonane nawe vyoba vyagenze gute? Oya nari nsanze numva nokorera kure yo muhira. Hanyuma ngenda nyene saba iyo imitation. Hanyuma mbona munyakiriye neza. Hanyuma muri je nari numva kuva kera nkeneye kuzobana n'umugabo akuze. Numva ko akuze. Umuntu avuga nti afise ivyiyumviro vy'umuntu akuze. Yego. Amaze kukoresha none muri wewe ikintu catumye wumva Zakari wo muhitamo ugusoma abandi uretse ico kijanye nuko afise ivyiyumviro bikuze akuze, ikintu cagutumye wumva
uhamagariwe kumubwira uteye ubwo kwijamba kubajije co barigiye abantu iyo muriko muraganira muguma muganira muriko murarabana nyene wumva yuko muriko murashira hamwe yego nivyo vyonyene Gerard watubwiye yuko umaze kumubona hari n'iminsi wagenda ugahagarara ahantu kwibarabara kugira ngo ushobore kubona yuko Beurine iyo rengana byahavuye bigenda gute watubwiye yuko uwo munsi ntiwashotse ubimubwira n'ico gihe nyene ntiwari bwabimubwire byagenze gute nawe nk'intayo yanyu wodu byarabaye birebire turi abagenzi bisanzwe haragera igihe turagira mu mwaka w'icenda mwaka w'icumi mu w'icenda ndawuhejeje cinacimanuka kwiga i Bujumbura manutse kwiga i Bujumbura nawe yasigaye yiga aho nyene mu Nyabikere ariko ngiye mu buruhuko ikintu ca mbere nagira numva nogenda kumuraba haragera igihe rero ndavura ndamubaza urukundo ndaramubajije mbona nawe aravyakiriye aranyemereye tuca tumazuza turaganira buke iby'urukundo muga bidashemeye nk'umuntu ari ikarusi nanje ndi Bujumbura nubwo umwakuna wasanga utavyizera neza yuko bizohapfura birama haragera igihe rero birarama biramera neza ndetse amaze nawe harageze igihe haraja kwiga Igitega twaciye tuburana turaburana harahera nk'umwaka atawubona uwundi hanyuma sinzi uko nyene vyagenze ngiye mu Nyabikere nkamamaza musaza we afise musaza we yiga ngaho twari mu runganwe rumwe haza ndamubaza yari hambwira ko ari Gitega bikangora nkumva nyene mbabaye ngiye ntamubonye ariko haragera igihe nawe ico gihe nawe nta gakete wanditse ko twumvise Zakari yanditse agakete oya nta gakete nigeze ndamwandikira ariko uwo musaza we agiye kumuraba aho yigitega yaramuhaye inimero yiwanje ko nayimusigaranye narifise agatelefone avuga ati uzomurondere Gerard jewe yamangora iyaje ino mu Nyabikere umunsi umwe rero naye niyicariye ahantu inza numva agatelefone anyidondoye avuga ati ndi Beurine rero tuba turafatanye urukundo rwatanguye rushobora kumera naho rero urukundo twaciye turuvomerera turadugagira gushika aho tugera aho twobana yego mbega Beurine bamaze kuguha iyo nimero wowe naho wumvise vy'ukuri wipfuje kumuhamagara Gerard murakoze cyane hama yababwiye yuko hageze igihe tugatandukana aza kwiga ino nanje amaze kuza kwiga ino aho handi nahamaze uwundi mwaka umwe biba ngombwa yuko nja kwiga Igitega nahagiye ngiye mu mwaka w'icumi niho nize bisanzwe n'ukuri urukundo ntabwo nari bwaboneti sinari bwamwiyumvemo mu maraso byari nyine bazi bijya by'abakobwa ushobora no kunamwemera ati ego ariko mu mutima bitarimwo ariko nkaja ahantu nkiyumvira ati burya uyu muhungu aguma ndondera igihe cyose uyu muhungu by'ukuri ndakwiye kumuha urukundo kuko arankunda rero hajya mama muri kumwe n'abandi bagenzi mubwirana ati jewe ukuntu bose baranshigikiye ati uyu muhungu muha urukundo kuko urinzi ubona umuhungu aja kwiga i Bujumbura turabizi Bujumbura hari abakobwa benshi kandi beza cyane kuba rero yarakugumyeko akongera n'ubu abakiduga ashika arondera izina ryawe abarize iyuri yarabuze amahoro mwemerere nanje n'ukuri ndahava ndayibona ati uyu muhungu ndakwiye kumukunda usanga ari wowe wisezerana Imana yanyandikiye rero musaza wanje rero niho numvaga telefone ambye ati hari umuntu aguma kurondera nta mahoro afise n'ukuri mu telefone umubaze ica gukeneyeko ntama muvugane reje nico gihe namutelefona maze ko murondera n'ukuri yumvise ari jewe ngira nuko ntamubona hari yarabyinye arabyina ngira bimwe sinzi hama rero muri ico gihe urukundo rwacu rwaciye rutangura rero nyago pana rumwe ubwo mw'ibyo bihe byari byahejeje muri je rutari bwaze rero maze kugera mu icumi mwumva nari maze gukura narumva nyine nanje no kundana n'umuhungu kandi nari maze nanje kuza ndiyumvira ibya kazoza
ego yego hama rero ndamuha urukundo novuga nti urukundo aho niho urukundo rwacu rwatanguriye. yego none gaja ico gihe canyu c'urukundo co kureshanya camaze igihe kingana gute? novuga nticyamaze igihe gitokoje ndiko ndabiharura urukundo rumaze gutangura niga mu mwaka w'11 twarabaye mu rwo rugendo harageze igihe baca baramworiyanta aza kwiga kuri kiriserwa nanje nari mbana yanige ni Bujumbura mu gico gihe kubera nakuze ndandaza utuntu naronka amahera ariko nkaca nigora misi yose uko bagize sorti saa 2:30 saa 3 n'abandi Gitega tugahura twicara ahantu twakunda kucara ahantu bita ku ngoma ba twicara tugasangira agafana nta bintu byo kunywa birebire ico gihe nanywa akaboke nashobora kunywa tubiri nakanywa udufana tubiri ariko cari gitangaje twashobora kwicara saa 4 tugahava saa 10 canke saa 9 gica manuka i Bujumbura nagaca asubira kwishura mugati wo tunywa ariko anywa ifana zibiri nanye ndi kunywa boke zibiri ariko byari ibintu bitangaje urukundo ntigwamaze igihe gito oyako harageze mwamaze nk'imyaka ingahe? urukundo rumaze gutanguranye zina twarabandanije gushika yize mu 12 nanje mpejeje amashuri aho twari tukiri mu rukundo naho twaciye dufata umwanzo wo guca tubana. Ego mu bwigaza Zakari ico gihe canyu co kureshanya coba camaze igihe kingana iki cagenze gute urwo rugendo rwanyu igihe canyu nibaza yuko bitameze nk'igihe ca Gerard mwe mumaze imyaka 33 mwubatse abamaze imyaka 9 mu bw'igihe canyu coba camaze igihe kingana iki coba cagenze gute? igihe cyacu nimba ndavyibuka neza nticyarenze umwaka uko urumva ko yaciye aronka mitasiyo Yego akaja gukora mu Bukeye hari hafi ya centre Muramvya twari turaramukanya kenshi akagenda kumuramutsa nahise n'uburyo nahise umuduga agenda kumuramutsa n'abakipakiza akaza twaza turabonana kenshi hanyuma mu nyuma nditegura ndaja kumuramutsa mbere ni wabo baba barambona birabandanije ntivyaneze umwaka. Yego Ego uwo mwaka umwega Esperance wumva ukwiye canke wumva vyo bandanya canke wumva nyene wamaze n'igihe kirekire? uwo mwaka numvise ukwiye kuko ko muza murabonana kenshi niko urumva urwo rukundo ruguma rukura mukumva nta ntambamye zariho nta ntambamye zo mu muryango nta ntambamye nimwe nari mfise nabo nyene ntayo yambwira yari afise turahava rero turakora ibitegerezwa araza kugira dote turagira mariage. Ego Pati turumvise abanye intambwe bagiye bagira zo kugira ngo bashike aho bashinga urugo none twovuga ko kureshanya ari ukuvuga iki? Murakoze cyane mbere yuko mvuga kureshanya ico bisigura mu nkundire mbanza nsubira inyuma gatoyi hagati y'umuhungu n'umukobwa hari ikintu kibakwega niko nobivuga nobigereranya mu gukundana hagati y'umuhungu n'umukobwa haba ikintu kigukweze ku wundi ico no kwita attrait kigukweze ku wundi ico rero gishobora kuza kimeze gute? Gishobora kuza muri wewe bivanye n'ico ushimye ku wundi ushobora kumushima ingene yakuganirije ushobora kumushima ingene yari yambaye ushobora kumushima kunyifato wumvise abandi bamuvugako ushobora kumushima ku bintu ubonye kumbure yoba afise aba mwavyumvise uko batuganiriye Mutama yatubwiye ko yabonye umwigeme yitonda yubaha afise kubaha muri we aganira neza guma twenga aca yumva aramugiye mu mutima uyu nawe yatubwiye ko yabonye umwigeme aje mu windwi aca yumva aramukunze akimubona urukundo rero ruza gutyo ni naco gituma kenshi mbere biragoye kubwira abashimanye ngo we washimye nabi canke washimye neza kuko kenshi ntumenya neza icatumye umuntu ashima uyo yashimye biba biri mu mutima wiwe hari igihe cugaye wewe abari cundi nawe yakunze hanyuma hejuru yo ngaho nuko urukundo abubakanye bakundana umugabo n'umugore baza gukundana
kenshi dusanga ari urukundo ndemanwa ni urukundo umuntu yiyumvamo buno nyene ku buryo kenshi iyo urwo rukundo rumaze kuza mu muntu naho yoba yarafise abandi bantu benshi yakunda cyasanga bagenda baratakaza ikibanza buke buke gushika asigara yiyumvamo uwumwe yumva ko ari we boca bagira umugambi w'akazoza ko rero niko urwo rukundo ruza nk'uko babituganiriye muti rero gushimana kureshanya two bivuga gute nico gihe umuntu aba yamaze kugira icyo ashimye ku wundi hama agatangura kumva niyo nyota yo kumubona twumvise aba batubwiye bati ari igihe nawe uramagarara ku nzira kugira ndabe ko yorengana wumva muri wowe wifuza kubona uwo muntu ku buryo hariho nabo bishika ugasanga aragenda no mu manza atari cyo kimujanye atagiye atari urwo rubanza yatumiwe mugabo uko yumvira ko wa muntu yoshobora kumubona muri urwo rubanza hariho nabo bishika mbere ugasanga cyatangura no kuza gusenga atahora asenga kuko yibwira ati wa muntu nakunda kumbure ndaza kumubona ku isengero bikamuzamo gutyo. Ivyo rero bimaze kuza harabigihe rero abo bantu babiri baganira baganiye rero bagenda bamenyerana buke buke ntibaca bashika baganira ngo umuntu abidudurire ko buno nyene agenda amumenyera buke buke haragera rero igihe rero amubwira ati burya rero naragukunze naragushimye wonkundira tukazogira umugambi w'ubuzima tukazogira umugambi w'akazoza aho rero abari kararesha tanguye kumubwira ayo majambo abari kararesha aca arindira ko azohabwa inyishu hariho abigeme usanga bashushe rwose aca atanga inyishu ubwo nyene hariho n'abigeme uno munsi bashobora bo nyene kuguma bagenda aho abahungu bariho umuhungu ari uwo muhungu ari arindiye ko yomubwira iryo jambo kuko turazi ko abigeme birabagora kuba ari batangura kubaza umuhungu ati burya nta mugambi w'akazoza wongirako barindira bo ko babibabwiye kumbura ku muco wubatse w'Uburundi yego muga ariko nabo nyene hari igihe umubonamo ako kantu ko ashaka ijambo umuntu yomubwira iyo rero umwigeme aje agatanga inyishu kabwira umuhungu ati ndakwemereye canke ndakwankiye icyo gihe rero duca dutangura kubitamo haye inyishu nziza catangura kuba abashimanye baca batangura urugendo rw'abashimanye none urwo rugendo twumvise baje hawe bati urwo rugendo rwamaze umwanya munini umva abana bitanguye bari mu mashuri baza kahi bati urwo rugendo rwamaze umwaka umwe gusa urwo rugendo by'ukuri rwomara igihe kingana gute kugira ngo rube urugendo rwiza rwoba rumaze igihe kingana gute? Murakoze cyane je ndabishira mu ntambwe zibiri gushika umunsi umuntu abwira uwundi ati twogirana umugambi w'akazoza barashobora kuba bari basanzwe bazinanye kuko urukundo ruri mu muntu ni ndemanwa hama umuntu yaremewe gukundwa no gukunda gutanga urukundo no guhabwa urukundo abantu baba basanzwe bakundana nk'abanyeshuri bigana baba basanzwe baganira bavugana bafashanya utuna turiya aho baba basanzwe bari muri urwo rukundo rumeze uko urukundo rw'abana b'Imana aho umuntu akorera ineza uwundi yifuriza ineza uwundi ubwo rero n'urukundo abantu babamwo rw'ubuzima bwa misi yose kuva bagikura bagikundana bagendana bigana nugo kandi no muri urwo rukundo nk'aba baba bakira abanyeshuri turabwira ko ari kwitonda gituma tubabwira ko ari kwitonda ni kubera iki iyo umuntu mukunze tegerezwa kumuha ikibanza mu mutima wawe mwabyumvise abamaze gukundana ko Gerard yahora ava i Bujumbura akaduga Igitega kugira aje kuraba uyu unye nk'ico gihe yaje kumuraba aho bamara ayo masaha 6 nk'amasaha 4 bari kumwe baganira ku ifanta zibiri umuntu aca yiyumvira ati mbega umwigeme asubiye ku ishuri uwo munsi yariga neza canke yaguma yumvira Gerard ndio gituma rero hari igihe duhora tubwira abakiri ku ntebe y'ishure ko bobanza bakihangiro yo kubanza gushika ku rugero ruteye imbere gato mu mashuri kugira ronke umwanya wo kwiga atekanye atabintu bimuhungabanya muri we hama
amaze gutera intambwe mu mashuri agaheza agaca akundana urwo rukundo rw'abashobora kugira ubugeni gushika ngaha ahangeze iyo ni intambwe ya mbere. Abo rero muri urwo rukundo rumeze uko rwugirira neza uwundi wifuriza neza uwundi ubwo rurashobora kumara n'imyaka 20, rurashobora kumara n'imyaka 30 kuko nigo rukundo abantu bose bategerezwa kubamo. Kuva rero umuntu abwiye uwundi ati twogira umugambi w'akazoza kuvuga ibyo twita blague biba biheze baba batanguye kubwirana ibintu bikomeye by'ubuzima. Kuva ico gihe abahinga baratubwira bati ntibomara igihe kirekire cyane kuko bamaze igihe kirekire cyane byoshobora kubagora kubandanya bigumya bizigamye byoshobora kubagora. Mugabo bishoboye ni sawa, ariko twebwe mu vyigwa twagiye turonka bijanye no guherekeza aba bantu bitegurira kubaka baratubwira bati kuva babwiranye bati jewe kuva uno munsi ngiye kwitegurira wowe uzombera umugabo, kuva uno munsi ngiye kwitegurira wowe uzombera umugore, baca batangura igihe c'amatohoza yimbitse kugira umenye uwo muntu abavyeyi biwe, umenye uwo muntu ingene bamureze, umenye uwo muntu amashuri yize, umenye uwo muntu ingeso nziza zimuranga n'ibimugora ingeso mbi, umenye uwo muntu ibintu ashira imbere, nimba ari ugusenga, nimba ari ugukundana, nimba ari umuryango, uwo muntu umenye imfora afise mu kurondera kubaka. Ico kiba igihe cyo kugira ayo matohoza. Baratubwira rero ko ico gihe gitanguye kitorenza imyaka 2, kitorenza imyaka 2. Muri iyo myaka 2 barashobora guca bagira ubugeni. Yego. Murakoze cyane. Gerard nawe nko mwabitanguye mukiri bato, Patiri yatubwiye ko atari na vyiza ngira ahava baca impongano nimba bigishoboka. Ego, ikintu wavuga uti iki kintu kitagenze neza kuri uyu mukobwa naho namukunze sinzobandanya urugendo rwaje co bari ikintu ca mbere je ntakunda mu buzima sinakunda umukobwa dukundana umwanya wose nkaguma numva telefone shaka iki kuko hari umukobwa yari yigeze kunkomeretsa muri kiya gihe twaburana n'uyu hari umukobwa tugeze gukundana kwanza ntiyari umwe bari babiri turakundana mugabo umwanya wose yamashaka ibintu ndamukurira kandi nkabikora tegereza kubona ingomyi wowe ho birabaneze ntiyosanga uri ingomyi. Umunsi umwe rero icambabaje aca arampenda bikintu nanka rero je nawe umuntu ampenda namuhaye amahera agenda kugura impuzu kwico gihe namudandaza nanko duhera dukeye kumbe arampenze agiye kuraba umuhungu bakundana kuri kaminuza. Ico cabaye igikomere ni muri kijya gihe uyu yaca telefona urugendo rwose twagiranye nta musi n'umwe yigeze asaba ikintu kiretse ikintu je niyumvira nkamuha. Ego ko nabona yuko aje ari ibintu ari kintu ashakako atarukunda afitiye ahubwo ashaka guca ko arengana ashaka ibintu ashaka guca karengana ikiho nakimukundiye. Beurine none nawe ikintu wumva uvuga uti iki kitagenze neza kuri Gerard sinzobandanya urugendo rwanje co bari. Murakoze cyane. Je muri kamere yanje maze kwiyumvira yuko nafata ingingo nkakundana n'umuhungu hari ibintu bitatu nipfuza ku muhungu. Numva nyene yuko yombera umugabo tukazobana. Narifuza umuhungu yitonda. Umuhungu akunda gusenga yitwararika ivy'Imana. Kuko navuga nti umuhungu niyo abasenga hari ibintu azo kwihanganira. Ego. Ikindi kigira gatatu rero nipfuza cyane yuko uwo muntu yoba ameze uko umuhungu azi kurondera. Kuko je ukuntu nari meze sinari nzi gukunda umuntu ngo ni ibintu ndamuronderako. Mu mutima wanje narumva mvuga nti Mana uzompa umugabo tuzoronderana ibintu namba ritunga tuzoronka rizobe ryavuye mu ngufu zacu. Nivyo numva yuko nzobibamwe nezerewe. Ego. Rero mu gihe navuga ati uyo muhungu mu ivyo bintu bitatu nta kintu na kimwe ndamubonako numva kweri no hagarika. Ariko uyu rero nasanze ivyo bintu byose bimugize. Ego. Ego. Zaka muri urwo rugendo rwanyu rwo kureshanya aho hambere mbega muravye mwebwe no muri iki gihe c'ubonye urabona mwe muri ko muri gigwa ruguru imyaka 33 simike
mubona uko vyagenda aho hambere niko n'ubu vyoba bigenda mugereranije vyoba bimeze gute? murakoze ntabwo bisa na gatoya aho hambere tugiyeho cyane urazi yuko umuhungu ataje kuresha Yego. haresha se mu kuresha yavugana na ba mwana akabona ko ari umuntu afite itongo rimeze neza akabona ko afite inka akabona yuko amukuye ahantu nyine hameze neza kandi akaba yaratohoje yuko iwabo bitonda bameze neza umuhungu nta na kimwe yakora yarindira ko umugore bamuzanira kugira ngo arumvise yuko bazi ijoro hanyuma bakagira ubugeni abaherekeje bagaherekeza bagataha ugasagara n'umuntu ubonye uwo munsi novuga ko utanamubona mu ijoro umubona bukeye mba rero zari induru kuko byaragorana kugira mumenyerane harahera iminsi myinshi mutaramenyerana uco uvyumva ariko mu nyuma urumva yuko umuntu ahura n'uwundi bakabonana akagira imwe twita mu gifaransa les premières impressions ni ukuvuga patiri yigize kuvuga impuzu hari impuzu je yahora yambara namubonanye agahuzu nagakunda cyane gose sinzi ko nuko agafise gasana akaraba urakamwibutsa ngira ntakazi sinzi ko wanakamubwiye ukarangina avuga avuze ibintu byo gutwenga ukaraba nyene akuraba ijisho rikuraba kujya bavuga bati ijisho riguha inkumi n'iriguha inkuba nturiyoberwa yego nivyo cyane cyane yego uravye mu gihe canyu naho kumbure ntigisa n'igihe c'aba baje ha mu gihe canyu naho ubona hoho hari ubudasa bwoba buhari imyaka 33 iheze n'indi imyaka 9 iheze nta budasa naho nyene bwoba buhari buriho nko mu gihe cacu nta bintu byo guswaganya nta bintu byo kubesha ukunze umukobwa wacu umukunda kandi ukamwereka kumukunda kandi ukamukubaka ariko ubu baraswaganya cyane urashobora kumuhena uramukunda umushize ku murongo w'abakobwa 6 bakaba nk'uwindwi cyangwa 8 urazi ko hariho harabatera inkuru hari abaresha abakobwa babiri bakabaha umunsi umwe wo kuja kubako hanyuma umuhageze akimubwira ati mbasha nji Ngozi cyangwa nje mu Makamba gayiwe urumva akacatora hamwe akashaja hamwe undi akarindira akabura abo rero sinovuga ko ari ba Gerard mugabo hari ababesha abandi akabesha baramukunda kandi atamukunda ivyo baba bikomeye nimba bibaho agatanga isango imwe ku munsi umwe yego birashobora gushika kuko turazi ngaha mu kibani wacu hariho umuntu arindira uza kumukwa yarondeye byose buryo yarondeye yatereje yagize gute akarindira kumuhungaza akamubura ariko tweye no kuri kose nta muntu yabesha umuntu twavugana ukuri uvuze uti ndagukunda wo mukunda ntavyo guhenda na byarimo akakwemerera canke agahakana mbega muri urwo rugendo rwanyu rwamwe na Esperance ikintu caguhimbaye ibintu vyaguhimbaye vyo bari biki ibintu byambaye ari cyane kuvugana ukuri urumva yari umwigisha akanyereka umushahara wiwe nanje nkamwereka umushahara wanje tukavugana n'ingene tuzobigenza tukavuga n'ingene tuzosaba amakredi yo kubaka kuko jewe nubatse nsavye agakredi muri ntuze muri ishirahamwe ry'abarimu uraribona association travailleurs de l'enseignement nasabye mu agakredi ibyo byose mu byo twakora byose twarabiganira tukabimucishako nawe nyine ivyakora yarabinjishako kandi naramenye umuryango wiwe wose aramenya umuryango wanje na cyane cyane je nafise amahirwe nuko uwo muryango namusanzemwo bari abantu b'abagenzi bari tumenyeranye hariho muramu we yari nk'umugenzi twaramana twarasangira akayoga twarayaga twarajana kuri tere tugiye gukora mu makomine n'ahandi hanyuma rero urumva ko yariko aratohoza nibaza ko atamuntu wigeze amvuga nabi gusa nigeza nabi ico gihe nari umusore w'intore adafise ina atagira gute no gukora nari nkuze bashaka ego Esperance muri urwo rugendo rwanyu ibintu vyaguhimbaye vyo bari biki tumaze kuyaga kambwira ati ni wewe shaka akoresha n'agaterume
karyoshe ngo niwe shaka kuzoba ngo nyina w'abana banje Yego. cyawumva ko ariko aravuga ibintu bikomeye hanyuma ko duhura niko nabona dufundika ibintu kandi tugapfundika ibintu by'ukuri tukavugana n'ibyo ariko aravuga by'ingene tuzotegura urubanza Yego. twabivuganye kare tukiha umwanya dufatiye ku mwanya mwiza wo gukora izo manza ivyo ntivyampimbara ikindi nariko navuga nti uyu muntu yarandondeye yaramaze kumbwira amajambo akomeye kandi ntabyo nari narigeze kumva. Patiri yavuze ati uramugira ko itohoza buke buke mbega yahora azaragendana n'abandi bakobwa Yego. ntabyo nari narumvise kandi nari mfise abo nobibaza hari abo bashobora kumpa information nk'izo kuko nico kintu numva no sporta noca mpagarika. Yego. Aco rero nigeze numva mbere mu nyuma niwe yahora anyagira ati hariho twari twarakundanye ibintu vya gutyo ataca arameba sinzi igituma tubandanye rero tuyaga neza mbona ibintu birafise evolution nziza. Yego. Gerard, wowe ibintu vyoba vyaraguhimbaye muri urwo rugendo rwanyu vyoba ari iki? uyu yasengera mu idini ry'abapentekoti nanjye nari umugatolika kandi muri gatolika nari ifise ubutumwa nari isanzwe nkora ko je nakuze ndi mu muhari w'abasaveri hama haragera igihe ndakura mu butumwa ndacamwe ivyo vyo kurongora imikangara y'Imana rero yarakunda gusenga muga nkumva nanje yuko jewe kuja mu bapentekoti je bitokunda. Umunsi umwe eko nico umunsi umwe twari twicaye ahantu hari igitegano bita kuri CPGR niho twari twicaye ndamubaza ati none ko ibidasangiye inzira bidashika kuri umupentekoti nanjye nkaba ndi umugatolika bizohavura bikunda yuko tubana cyambwiye ati nta kibazo nihagera yuko tubana nzovayo nje muri gatolika nkaza numva rero yuko by'ukuri ankunda urukundo ko apana urukundo ngo kuyera. ego. Pati barahejeje kutuganirira intambwe baciye ko ivyabahimbaye muri urwo rugendo rwabo mbega imyifato ibereye yoranga abari muri ico gihe co kureshanya iyo bari yihe? Murakoze cyane nkuko Papa Yohani Paul wa kabiri yabivuze avuga yuko ico gihe c'abashimanye ari igihe c'inema y'Imana ico bita mu gifaransa temps de grâce ni igihe c'umugisha igihe c'inema y'Imana bati kubera iki nico gihe ciza Imana ibihaye umuntu ngo amenye uwundi amumenye nico gihe Imana ibihaye umuntu ngo baganire imigambi y'akazoza y'ubuzima bwabo ni igihe rero ciza cyo kumenyana gusangira imigambi ni igihe cyo kuzirikana cyane ku mugambi w'Imana ku rugo nico gituma bacita temps de grâce kuko ubugeni ni ugushaka kw'abantu babiri mugabo guhura no gushaka kw'Imana ivyo bintu bibiri biraheza bigahurira hamwe. Ico gihe rero c'abashimanye ni igihe ubwa mbere cyo gusenga cyane kugira bategere neza ko ivyo bagira binjiremo umugambi bagomba bajemo atari uwabo bonyene ari umugambi w'Imana binjira mu vy'Imana yatunganije. Hanyuma ubugira kabiri nico gihe cyo kuraba ko vy'ukuri urukundo rwabo ari urukundo rubashikana ku bugeni kuko abantu bose bakundanye n'umuntu cyangwa abantu bose bareheje umuntu ntibategerezwa guca baba ari bo bubakana. Hari igihe usanga ari umuntu akureheje mugabo mugeze kuvugana ivyo kubana bica bigorana. Nico gihe rero baca baganira cyane bakaraba ko urukundo rwabo rufise inkingi zirushigikiye zotuma bo bana gushika gupfa. Muri ico gihe rero baca baraba ukwizerana kwabo kubakiye guki
ukwizerana kw'abantu nivyo hariho amajambo abantu baba babwiranye ingene baba baganiriye ariko biragaragara ko umuntu ari umuntu ahinduka arashobora guhinduka mumaze no kubana mugabo muri uko kwizera umuntu aca araba mbega uno muntu afitaniye ubucuti buhe n'Imana irya Mana idahinduka irya Mana ijambo ryayo rihoraho ryamaho ridahinduka ubucuti uwo muhungu afitaniye n'iyo Mana ubucuti uwo mwigeme afitaniye n'iyo Mana nibwo uja kuraba ko nibwo bugutuma uwo muntu umwizera ubugira kabiri baraheza bagaca baraba yuko urukundo rwabo rwongerekana nk'isanzu muzubakana urukundo ruguma wumva rwongerekana muri wewe ruguma rwongerekana muri wewe rwongerekana muri wewe atari rwa rukundo rufatiye ku bintu umuntu aguha atari rwa rukundo rufatiye kubera musohoka mukaja kurya ibiryoshe oya ni urukundo wiyumvamo ku buryo uwo muntu naho yoba atana kimwe afise ku buryo uwo muntu naho yoba agenda atagironka n'ico yambara mwumva muri wewe ari we wakiriye ari we Imana iguhaye ni urukundo rero rumeze nk'uko ikindi baheza bakaraba baraba ko ibintu vyinshi babihurizako cyara ko babihurizako bariko baraganira ko babihurizako nimba ari ingene bakoresha amahera ko babwizanya ukuri cazamo y'amajambo mutama yatubwira ibintu vyo kubwizanya ukuri umuntu ukamubwiza ukuri ukamubwira ingene wakuze iwanyu ingene bimeze ukamubwira kumbure nimba hariho n'ibintu warujejwe mu muryango ukabimubwira mukavugana ingene muzohora mubitunganya mumaze kubana ugasanga rero ivyo bintu byose mugenda mubihurizako nivyo vyo gusenga mubihurizako ivyo biri mu bintu biza gufasha umuntu rero muri ico gihe cyo gushimana ni naco gituma ubugeni butaraba batarahana isakramento ryo kwabirana ushobora kwemeza ngo umuntu n'umugore wanje ushobora kwemeza ngo uno muntu n'umugabo wanje kuko kukanyuma kuwa gatanu ubugeni buba kuwa gatandatu kuwa gatandatu mu gitondo ubugeni buba saa sita urashobora kubona ikintu kumbure yari yaraguhishije atakubwije ukuri atakwibwiye nk'uko asanzwe ari urashobora kubona ikintu kikaza ari gishasha ugacuhagarika ubwo bugeni nk'ubu unye nka twebwe mu butumwa bwacu biramaze kugaragara ko abantu hasigaye nk'indwi zibiri ngo bagire ubugeni baba bafise ibintu bariko barapfa bashwana baharira badahurizako batumvikanako hariho amakuru ariko araza kubwira bati uwo muntu uriko urakurikira ameze uku n'uku n'uku afise ingeso mbi n'izi kenshi usanga umuhungu aca avuga ati nta kundi namaze kubita mu rudobi ko twamaze gukwa namaze gutumira nta kundi reka tugire ubugeni nuko ntihariho n'abashobora novuga gute abikika mukiza niko tuvuga canke abashobora kuba bagomba guhuzya ayo majambo bataba barakubwiye imbere y'igihe bakaza kuyavuga imbere y'indwi zibiri gapati muraheza mukibaza ko yoba ariyo ndacabandanya kuba hariho abatubwira baturatinya n'ivyo abantu bavuga ico gihe rero iyo umuntu adaciye yicara hamwe ngo avyitondera avyigeko neza byo ariko bamubwira vyitondera vyigeko neza hari igihe babanye mu nyuma usanga hari ivyari byo bari baravuze iyo usanga hari ivyari byo ni handi umuntu aca akomereka mu mutima cyane agaca yumva yiyanse ko yari yaronse yari yaburiwe mbere yuko ubugeni buba hama ntabikorereko nico gituma rero tuvuga tuti baguma baraba ko ivyo bahuriza ko biguma vyongerekana hatanguye kuzamwe ibintu bituma bumva batandukanye bashwana hari igihe mpora numva ko hariho n'umusore n'inkumusanga bakubitanye bagwanya hasigaye nk'indwi imwe ngo ubugeni bube ivyo onye no kuvyitondera cyane yego ivyo rero nivyo bagenda bararaba muri uwo mwanya w'ico gihe bagafashanya kumenya Imana cyane gukunda Imana cyane bagafashanya gutumbereza imigambi yabo guha n'intumbero umugambi wabo wo kuzobana hama bakanahanuza abandi bashobora kubahanura abantu babonye byinshi imbere yo ngaho ngiye nsubira n'inyuma ku kibazo mwarimu abajije muti mbega wewe mwabajije abavukanyi n'ikihe kintu washira imbere wavuga uti hamwe iki kintu ninakibona kuri no muntu tuzoca tuvana ivyo navyo birakomeye cyane hari abavuga bati
jewe ninasanga uwo yaravyaye umwana ahandi uwo sinzomwemera. hariho n'abandi avuga ati niyambwiza ukuri nzomwemera, bivana n'ingene bayaze n'ingene urukundo rwabo rwaje n'intumbero rwaje rufise. hariho uvuga ati je ninasanga uno muntu tudasangiye idini ntituzobana. ivyo rero bica bamwe umwe wese acaja kuraba isengero asengeramo kwemera kwiwe ico gushira imbere. hari umuntu acaza agaca avuga ati jewe umuntu w'imfuvyi ntawe nzotwara kuko yoca nduhisha, shaka umuntu tuzobana afise abo bavukana. hariho n'undi aca avuga ati jewe umuntu atari ku rugero rw'abavyeyi banje wonye ntitwobana. abazavuga ivyo jewe papa n'umushikiranganje n'umuntu akomeye hanaha, je nshobora kubana n'umuntu wahariya w'umuremyi wa Nyarucari hariya. ngaze nganteye inkuru gatoyi, hariho umuntu yamyambaza ati yari kavuga ati kubera iki uno munsi tubona abantu bakomeye batwarana hagati, abana b'abantu bakomeye batwarana hagati yabo, abana b'abarimyi batagitwarwa n'abantu bakomeye gose. tamushikiranganje turabona agenda gukwa hariya mu bantu b'abarimyi hariya. hari ikintu kimwe nibaza gishobora kuba kiriko kirabiteza uko kuntu amashure y'indaro yagabanutse. kera umwana w'umushikiranganje yahurira n'umwana w'umurimyi hariya kw'ishuri yo bigana, baca bagera kuva kw'ishuri baramenyanye, baca baguma baronderana. ubu naho tuza gusanga abana b'abakuru biga ku mashure y'abakuru gusa, bagasohokera ahasohokera abakuru gusa. ubwo ako karyo ko guhura kagiye kagabanuka, ico umuntu yogishiramo yego. hariho n'abandi rero bafatira ku bindi bintu byinshi, ati umuntu ameze uko uwo tudasangiye ubwoko ntidushobora kubakana. ugasanga hariyo abantu bameze gutyo. ahari kahakuru kenshi umuntu aravuga ati umuntu ninasanga mpenda yarampenze zoca ndamuheba, cyane ninasanga amvanga afise abandi bahungu afise abandi bakobwa cyane ari mu ngeso mbi nawe nyene zoca ndamuheba. hari abakobwa benshi muri iyi myaka turimo bavuga bati jewe umuhungu azoza nsaba ko turenga ibwirizwa rya 6 oya azoba avuyemo bona nyene. hariho n'abahungu azavuga ati jewe umukobwa azombwira ko turenga ibwirizwa rya 6 azoba avuyemo bona nyene. umva bamwe bose bivana no kwemera kwabo be n'intumbero bafise. mugabo twebwe bose tukuma tubabwira bagaruke mu ntumbero y'ijambo ry'Imana, kuko ijambo ry'Imana niryo ritwereka ingene twubaka urugo neza. ikindi norangiriza ko kuri ico kibazo ni iki, iyo abantu bari muri ico gihe c'abashimanye hari ibintu bimwe bimwe iyo babibonye bibasaba kuca bagaba cane. ivyo nibihe iyo babibonye? ubwa mbere iyo ujya muntu mufitane umugambi wo kubakana mutanguye kuba mushwana mutarashinga urugo, hakajamo mbere no kukwereka ko yo kugirira nabi, aho umuntu aca abanza kitonda akagenda bukebuke. ubugira kabiri, iyo ubonye ujya muntu muri ko musangira urugendo atanguye kugucunga cyane, agashaka ahantu hose ugiye umubwire, iyo uri byose umubwire, muhuye agaca kwaka telefone ngo araba abantu muvugana, akakwaka umwidegemvyo, n'uyo uca umugabako cyane. iyo uyo muntu muri ko murasangira urugendo usanze afise ingeso mbi nko kunywa urumogi, nko kunywa kuboregwa cyane, ugasanga umuntu anywa inzoga nyinshi yamaborewe cyane, n'uyo uca umugabako cyane. iyo uyu muntu muri ko murakundana uciye usanga nk'ubu atiyumvamo nk'abana, adakunda abana, adakunda n'imiryango, n'uyu uca ugaba cyane. iyo uwo muntu mugiye kubana muri ko musangira urugendo ngo muzobane, uciye usanga ari umuntu akubwira ngo naka yaronkoreye ikibi ngo nzorinda mpfa ntamurekuriye, uje ngo ujya muntu ngo yango mu buzima bwanjye sinzigera ndamwakira. n'uyu uca umwitondako cyane kuko nawe niwamukorera ikimeze nk'icyo wundi yamukoreye azoba arinda apfata kurekuriye. ikindi uca witondako niyo umuntu atazi Imana, iyo umuntu adasenga atagira Imana muri we, naho hose uca witonda. iyo muri ko murasangira urugendo n'umuntu ameze uko, hariho n'ibindi. mwebwe mwese rero mwariko murakurikirana kino kiganiro, tubibutse yuko twari mu kiganiro Ukuziko, ikiganiro kitwigisha ibijanye n'ivyingo n'imiryango. tukaba tugarukirije ngaha igice ca mbere, twizeye yuko mwahungukiye ibitari bike. tubifurije rero kubandanya mukurikira ibiganiro bica kumbonesha kure y'igihugu.
tukengurukiye aba batumire bacu twari kumwe rero ubwa mbere na Patiri Pierre Nsengiyumva akaba ari we asanzwe ari muri bamwe basanzwe bajejwe ubutumwa bw'ingo n'imiryango hano muri Diyoseze nkuru ya Bujumbura. Turabakengurukiye Pati. murakoze cyane kandi Imana ibandanye bahezagira. Yego twizeye yuko n'ikindi gihe dusuye kubatumira muzotwita. Yego tuzogamburuka. Yego twari kumwe kandi n'umushinga ntahe Zakari Irambona akaba nawe yari yaje kudufasha muri kino kiganiro aho twari ko turabira hamwe ibijanye no kureshanya. Akaba amaze imyaka 33 yubatse n'ibibondo 4. Turagukengurukiye Zakari. murakoze cyane ndabashimiye nanje. Yego twizeye namwe nitwabatumira ko muzongera kutwitaba cyane rwose. Zakari rero ntiyaje wenyene, yazananye na Murekeresoni Esperance kanatsinda ubwo rugendo rwo kureshanya ntirukora umuntu umwe, rukora abantu babiri baziga kuzogira urugo. Uwo mufasoni rero nawe yari yashitse hano. Esperance nawe turagukenguruki. murakoze. Wakoze nawe kutwitaba, twizeye yuko nitwongera kugutumira nawe tugamburukira. Ego nzokwitaba. Ego. Twari kumwe kandi n'uwundi muryango wa Gerard Ndayisaba. Gerard Ndayisaba turagukengurukiye nawe ko washoboye kutwitaba. Gerard Ndayisaba tubibutse yuko amaze imyaka 9 yubatse nawe n'ibibondo 3. Turagukengurukiye Gerard. murakoze cyane. Ego twizeye nawe nitwongera kugutumira kuzotwitaba. cyane rwose. Ego. Gerard rero nawe nyene ntiyaje wenyene nkuko twababwiye urugendo rwo kureshanya ntirukora umuntu umwe, n'urugendo rukora abantu babiri, umuhungu n'umukobwa. Yaje rero azananye n'umufasoni wiwe Beoline Ntiharirizwa. Beoline turagukengurukiye nawe. murakoze cyane. Twizeye nawe nitwongera kugutumira kuzotwita. Yego cyane. Tukaba rero dukengurukiye n'abadufashije gutegura no gutunganya kino kiganiro. Tukaba tubifurije kubandanya mukurikira ibiganiro bica kumbonesha kure y'igihugu, tubatumirira ndetse kuzokurikira ikiganiro kigira kabiri. Mubandanye mukurikira ibiganiro rero bica kumbonesha kure y'igihugu kuko birabandanya.